ureuëng Madinah nyang gobnyan geupeubuet salah nyang hana jipeubuet igoe. Kisah pencuri kain kafan. Nyan bak masa Rasulullah keujadian nyan. Na sidroe ureuëng Ansar, artinya pemuda Madinah, dia hari-hari kegiatan-kegiatan pekerjaan mencuri kain kafan dijual kembali. Ya, cue ija gob, kueh kubu, cok kafan, ulôn manyét, tiek lam kubu bak thot, teutanom gét ngon hana gét, hana urusan. Pokok jih malam, gobnyan uroe singét-singét punyueng, pat na ureuëng meuninggai, malam beudôh jak, kueh kubu, cok kafan, rhah beugleh, peubloe lom. Na keulainan, keujiwaan. Ha, masa ureuëng na lagée nyan seunang. Tapi gobnyan nyang keu nyang buet uroe-uroe malam. Meunyo hana ureuëng nyoe uroe-uroe geukeureuja. Tibalah pada satu kejadian yang benar-benar menyayat hati Rasulullah dan Nabi beutôi-beutôi beungéh. Payah peuteubiet ureuëng nyan ikeue Rasulullah. Ha, meunyo bahasa geutanyoe rab neupoh, walaupun hana neupoh. Bak saboh uroe, bak saboh malam, aneuëk muda nyan jiteupeue na ureuëng meuninggai. Ha, na salah sidroe, ha, kaum Muhajirin nyang meuninggai. Aneuëk dara. Ureuëng Meukah. Hai jih, gaya biasa, pat nyang na ureuëng meuninggai, jak, jak seutôt. Kueh kubu cok kafan, iplôh kafan bak badan, ilipat ngon gét. Lagée biasa rencana ipeubloe. Tapi kejadian yang tak diinginkan terjadi bak watée nyan. Naudzubillah min dzalik. Ban ikalon po ija kafan, aneuëk dara meulimpah dari janazah nyan sidroe gadis nyang lagak that. Teupeungaruh jiwa, berarti hana sehat. Lagée ureuëng gadôh akai. Ikalon manyét nyan dari meuipeurkosa, manyét ipeurkosa. Imeuzina deungon manyét. Hana rasa weueh, hana rasa prihatin, hana rasa seudeh, lagée biasa ju jih. Lheueh imeuzina, ka puléh seunang iba imeuzina, icok manyét, itiek bak thot tanpa belas kasihan. Teungoh itanom-tanom janazah nyan, teungoh irôn tanoh bak thot, dia mendengar suara tanpa wujud tapi sangat nyata. Manyét nyoe ipeugah haba. Su aneuëk dara, tapi peue nyoe suara dalam kuburan peue kon, nyang jelas jih ideungoe su aneuëk inong nyang meuratap. Ikheun lé janazah nyan, "Wahai pemuda yang sangat-sangat biadab, tega sangat engkau mentelanjangi daku di hadapan Rabbku. Adakah kamu tidak berpikir? Adakah kamu tidak pernah merasakan bagaimana malunya daku di saat berhadapan dengan Tuhanku? Sedangkan daku tidak punya pakaian. Kiban hi lôn nyoe. Pakaian lôn ka kacok ikah, ka pulhon lôn, ka peurumpok lôn deungon Tuhan lôn, sedangkan lôn hana pakaian. Ho lôn jak lôn, paki lôn, pakaian lôn ka kacok ikah. Dan alangkah celakanya dikau, wahai pemuda. Semoga Allah melaknat kamu dan Allah mencampakkan kamu dalam neraka yang sangat parah. Trok até keuh, lôn ka meuninggai, nyawöng lôn ka gadôh, pakaian lôn ka cok keu kah, tapi sampai até kah ka teumeuzina ngon lôn. Sebenarnya aku telah disucikan oleh saudara-saudaraku. Para hamba Allah telah memandikan jenazahku. Aku telah suci dan aku sudah bisa kembali menghadap Tuhanku. Tapi hari ini engkau membuat diriku dalam keadaan berhadas kembali. Lôn ka meujunub lom. Soe tanggong jaweueb, lôn kumeurumpok ngon Allah, tuboh lôn hana suci, pakaian lôn ka kacok keu kah. Semoga Allah melaknat dirimu. Teutreh sigam nyan. Itiek gaphan-gaphan inan, ibeudôh, iplueng rab bansaboh Madinah. Rasa keutakutan nyang luar biasa, nyang hana peureunah teujalok jih lagée nyan keujadian seulama jeuet. Ibeudôh aneuk muda nyan, ijak meurumpok deungon Saidina Umar, ijak peugah masalah. Saidina Umar meugok-gok badan. Rab-rab neucok peudeueng geutak, teutapi hana geugabah kareuna na Rasulullah. Itanyong lé aneuk muda nyan, "Wahai Umar, adakah Allah Taala geupeuampon dosa lôn? Nyoe dubnoe salah lôn, lôn beutôi-beutôi meunyeusal dan lôn akan beurtobat deungon cara apapun. Nyang peunteng lôn nyoe beugeupeumaáh lé Allah. Na cara bak droeneuh?" Singkat ceurita, geupeugah lé Saidina Umar, "Bak lôn hana cara. Meunyo nyan neutanyong, lôn hana jawaban. Lôn hana mampu lôn lakukan dan bagi lôn hana jalan keuluar." Man pakriban cara? Meunoe mantong, tameurumpok ngon Rasulullah. Neujeumbatan lé Saidina Umar, cok aneuk muda nyoe jak mé bak Nabi. Watée ka meurumpok deungon Rasulullah, peugah gét-gét. Neutanyong lé Nabi peue teuma na masalah, Saidina Umar hana jeuet peugah. Bék ilée Saidina Umar bisa menghadapi, bercerita kembali tak mampu. Bungéh, sedih, bercampur dengan segala macam hal. Hék that Saidina Umar bak geukontrol droe meugok-gok na. Sampai neuduek jiôh ngon Rasulullah. Takot rhot jaroe. Ikeue Nabi, hana adab lah. Geutanyong lé Rasulullah, "Peue teuma na masalah?" "Hana lôn tueng peugah, ya Rasulullah." "Neupeugah ju." "Desya lôn, ya Rasulullah, rayeuk that." "Soe rayeuk desya droen deungon tanggongan, deungon keumaafan Allah?" "Rayeuk keumaafan Allah. Tapi, ya Rasulullah, jai that desya lôn. Soe jai ngon ié laôt bak teungoh laôt, soe jai ngon ié nyang na lam laôt, jai desya lôn, ya Rasulullah. Soe le desya gata, soe geuhon desya gata ngon gunong dan nyang na dalam donya, geuhon desya lôn, ya Rasulullah. Soe rayeuk keumaafan Allah, keuampunan Allah deungon desya gata?" "Rayeuk keuampunan Allah memang, wahai Rasulullah." "Peue teuma teuma salah droeneuh?" "Ya Rasulullah, rayeuk that salah lôn." Hai jeuet peugah, até neutanyong lé Nabi sabe peugah, "Rayeuk that salah droe, rayeuk that salah droe." Dudoe neupeugah lé Nabi, "Meunyoe lagée nyan cara, nyoe hana teurimong seuleusaikan. Peue teuma salah droeneuh? Lôn jamin droeneuh, insya Allah hana masalah. Lôn lapor langsong bak Allah, kiban salah droeneuh. Jeuet lôn lakée meu'ah." Neupeugah Nabi, untuk geupeuyakin aneuk muda nyan. Iceurita teuh. Watée diceurita lé aneuk muda nyan, mubalek ceurita kon lagée nyang disangka. Bungéh Rasulullah, mirah muka, Nabi mirah droe na takana, tapi gara-gara bungéh nyan, biru bibi Rasulullah. Geuyue peuteubiet agam nyan, "Wahai Umar, keluarkan dia daripada hadapanku. Laknat Allah keu gata. Desya rayeuk gata. Munafék gata." Macam-macam deungon peugah lé Rasulullah. "Hana lôn rumpok ureuëng nyang peubuet salah lagée salah gata. Bék na gata ikeue lôn." Meunyoe Nabi ka bungéh, pane lom. Beudôh Saidina Umar ka keuneuk mat bak jaroe, neupeuteubiet. Buka ayat, teubiet. Bék lé inoe. Ibeudôh si agam nyan kareuna hana jalan keuluar, berarti hana meu'ah lah. Ijak klik si agam nyan bak teungoh gunong lam lungkiek batée, ubé raya. Nyang na deungoe jih klik antara jih deungon Allah dan malaikat nyang jeuet keu saksi. Meurintih. Wahai Allah, andai kata lôn ka lôn peubuet salah, salah nyan ka lôn akui, ya Allah. Andai kata, ya Allah, lôn neuazeueb, lôn teurimong azeueb Droen, ya Allah. Tetapi, ya Allah, lôn mohon, kalau seandainya Engkau mengazabkan daku, Engkau telah mentakdirkan daku manusia yang celaka, aku mohon kepada-Mu, ya Allah, jangan celakakan daku pada hari kiamat, celakakan daku sekarang, ya Allah. Teukeudi meunyoe neuazeueb lôn, bék singoh lam nuraka, ya Allah. Inoe donya aju neuazeueb. Peue kon neuyue tak bak geulanteue, neuyue uet bak tanoh. Beurangkaban, ya Allah, lôn teurimong, nyang peunteng Droen beuneupeuamphon desya lôn. Wahai Allah, hana pat laén lôn meungadu keucuali bak Droen. Lôn ka salah deungon Droen, tapi lôn nyoe hamba Droen, ya Allah. Meunan-meunan lah ipeugah. Dan wahai Allah, andai kata Engkau memaafkan daku, teukeudi neupeuamphon desya lôn, ya Allah, lôn mohon bak Droen, ya Allah, Neutulông bri thèe, ya Allah, bak Nabi Muhammad, bak Rasul lôn, bak keucintaan Droeneuh, nyang bahwa droen ka neupeumeu'ah lôn. Sabab si GAM nyoe, aneuk muda nyoe, watèe teubiet bak rumoh Nabi, Nabi dalam keuadaan beungèh. Ilakèe bak Allah, meunyoe neupeumeu'ah lôn, ya Allah, neutulông, ya Allah, lôn lakèe tulông bak Droeneuh. Tolong beritahukan pada Muhammad kekasih-Mu, Engkau telah memaafkan aku. Na siat, treun Jibril. Watèe neutreun Jibril, geujak bri thèe di ateueh keuputusan Allah Taala nyang meurumpok ngon Nabi. Treun Jibril duek-duek keu Rasulullah, dia ada don tanyong lé Jibril. Nabi mantong syok, mantong pucat, mantong beungèh that Rasulullah. Gok-gok mantong. Trok Jibril nyan na keuteunangan bacut. Peugah-peugah haba ngon Jibril, tanyong lé Jibril. Laén that ceurita goe uroe nyoe. Hana lagèe biasa goe, hana ruméh sagai. Peue teuma na masalah. Neupeugah lé Nabi keujadian nyoe. Keujadian nyang ban neuteupeue lé Rasulullah, beungèh neuceurita bak Jibril lagèe thot. Neupeugah lé Jibril, "Wahai Muhammad, nyoe lôn treun keunoe kan gara-gara si GAM nyan kan. Lôn treun lôn jak meurumpok ngon droeneuh karena Allah memerintahkan saya untuk bertemu denganmu dan karena Allah ingin memberitahukan sesuatu kepadamu tentang persoalan pemuda itu." Kiban teuma ka meunoe. Nyan di sinyak nyan, iteubiet dari sinoe, diminah bak gata, ijak klik ipat lam glé jih, lam gunong jih, lam lungkiek batèe jih, ka diantok-antok droe. Menyesal semenyesal-menyesalnya, dan bahkan jih ka siap untuk geuazeueb lé Allah Taala uroe nyoe laju, nyang bèk geuazeueb uroe kiamat. Ka imeuratoh ipat lam glé jih, lam lungkiek batèe jih. Kiban imeuratoh, ipeugah itak lé geulanteue pih jeuet, meunan basa tanyoe. Iuet lé tanoh pih jeuet, ipajoh lé uleue pih jeuet. Beurangkapeue jeuet, jih ka iteurimong, kareuna ka iteupeue droe salah dan ka iklik bak Allah, ka ilakèe meu'ah biet-biet. Meukiban, Allah Taala Sang Maha Pengampun, Maha Pengasih, sayang that keu hamba, Allah ka neupeumeu'ah. Barô neukhém Rasulullah. Alhamdulillah. Cuman saboh treuk Muhammad, i sinyak nyan rupa jih beutôi-beutôi yo keujadian bunoe. Keujadian kiban, watèe droeneuh neuyue pinah jih, watèe droeneuh hana tueng jih, yo. Sampoe bak Allah Taala ilapor. Peue teuma ilapor? Iyue bri thèe bak Allah, meunyoe Allah geupeumeu'ah jih, geuyue jak peugah meu'ah nyoe bak droeneuh. Meunyoe Allah ka geupeumeu'ah aneuk muda nyan, hamba nyan, droeneuh beuneuteupeue nyang bahwa Allah ka geupeumeu'ah. Meunyoe hana, hana buah jih. Adak andai kata Allah Taala geupeumeu'ah, tapi si aneuk muda nyoe meurasa hana teunang, meunyoe droe mantong dalam keuadaan hana neuteupeue Allah ka geupeumeu'ah. Oh, meunan peugah lé Rasulullah. Gét lah, ka lôn teupeue lagèe meunoe, hana peue-peue. Alhamdulillah, meunyoe Allah Taala ka neupeumeu'ah, neuhôi lah Saidina Umar yue seutôt. Beudôh sahabat ramé-ramé jak seutôt, hôi plueng ka neumaya nyan. Neupeugah alamat lé Jibril, jak aju keudeh, seutôt lam lungkiek jih, bak sagoe jih, inan ka imusom, jih ka ilôb lam lungkiek batèe, ipreh sagai pajan meuninggai. Beudôh sahabat-sahabat jak seutôt, geujak hôi, geuteumé lah, jih dalam keadaan meunangis. Ka pasrah, hana iplueng lé pih, hana sapeue-sapeue pih. Óh watèe ka meurumpok ngon sahabat geutanyong, "Peue teuma na pakat, ureueng droeneuh jak cok kisah keu lôn?" Jih nyang ibayang ju keunong, "Peue teuma jak cok denda?" Geujaweueb lé para pemuda, lé para sahabat, neupeugah lé Saidina Umar, na rôh Saidina Umar lam kawan, "Kon. Nyoe kamoe meujak keunoe, geuyue jak cok droeneuh lé Rasulullah." "Pakon Nabi neujak cok lôn, bunoe neuuse lôn keuh?" Allah Taala, alhamdulillah, di ateueh peunyesalan droeneuh, Allah ka geupeuamphon desya droeneuh, dan Rasulullah juga ka neuteupeue Allah ka geupeumeu'ah. Barô ikhém aneuk muda nyan. Cok jih, woe keudeh bak Rasulullah, trok bak Nabi, Nabi teungoh na seumayang. Ka trok watèe seumayang. Teungoh na seumayang ngon sahabat. Beudôh aneuk muda nyoe, tueng seumayang, geupeutôi seumayang lé ureueng nyoe, jak seumayang sigoe ngon Nabi. tapi hana meurumpok saleuem, jih meuninggai teungoh seumayang. Nyan nyang taneuk peugah lé geutanyoe putra. Nyang bék tajak kheun, lôn hana peue lé kujak tobat. Desya lôn memang sudah luar biasa brat. Hana geupeumeu'ah lôn lé Allah. Meunyoe dubnoe salah, beutôi tatobat, Allah mantong meu'ah. Keunapa geutanyoe nyang memang mengakui diri dalam kesalahan, malas untuk melakukan tobat nasuha? Nyang bék tapeuayang-ayang Allah. Meunyoe memang geutanyoe bak taduek bak teumpat nyan tatobat ka tatobat. Tapi meunyoe taduek mantong bak teumpat thot, geutanyoe rhot lé dalam buet maksiat. Maka carilah teumpat nyang paleng seulamat, ngat bék rhot geutanyoe lé lam maksiat. Apabila peureulée tapinah teumpat, tapinah teumpat.